Bounce pass, Mejia. No good. Dumuran. Score. Regera to Ladika. Ladika. Tapping bomb. Number 18. Stop. Sabay bukol. Tapang. Bebuelo. Tapang. Kinanan. Shot is good. Papunta. Hernandez. To Regera. To Ladika. Nakadakta. Nakawala. Mabasa. Lumipad. Butata. Bola. Napunta. Katapang. Number 18. Dadaan na big. Regera. Bumukol. Morillo. Ikot the ball. Ladika. Kapang ngayon. Kapang. Shot is good. Kusari ngayon. Shot is good. Matasa. Tukerehero. Shot is good. Bola yung bola. Bola punta. Ladika. Dadakta. Ladika. Kusari. Tukatapang. Umangat. No good. Base. To Ladika. Ladika fake, Ladika shot. Tatak mo Master Raven. Base, Antolin, lazy drop. Shot is good. Siya pa rin nakapulot, Tumuran. Lazy drop. Good. Crossover move. Base, hindi naglag. Perez. Sa gitna, De La Rosa. Short. Katapang. Tumuran, Tumehia. Tukatapang. Good. Base ngayon, dadaan sa pick. Base, Dumitarte, pick out, Ferrer, 4-3, ball! To De La Rosa, pick, De La Rosa shot! Outlet to De La Rosa. To Nobelo, foul. Still, tapo ngayon, to Dumuran. Dumuran. Score. Open 3. No good. Ladika, sa rebound, 2 minuto. Tapa ngayon, 4-3. No good. Shot. Dumuran niya, bounce pass. De La Rosa, fake. De La Rosa shot. No good. Regera, dumaan sa pick. Regera, dumugod. Laser up. Base. Base ngayon, nakawala. Base, hindi naglang. Ladika, shot. To De La Rosa. Shot is ngayon. Dadaan sa pick. Bounce pass. Ladika. Score. Katapang. Bumukol. Short. Katapang. Umangat. Shot to Base. Base to Correa. Shot is good. Tapang ngayon. To Katapang. Katapang nakawala. Kasi napunta yung bola. Outlet to Regera. Regera ngayon. Regera to Ladika. Ladika fake. Ladika shot. Regera laban kay De La Rosa. Go. Mejia ngayon to De La Rosa. No good. Katapa. Wala pa rin. Dumuran. No good. De La Rosa ngayon. Dumuran taas. Tukatama. Katama. Tukatapang. Tutapang. Para sa Master Raven, Dumuran ngayon. Tutapang. Tapang. Bumuelo. To Dumuran. Ate. Tapang. To Miyako. Miyako. Inilapit. Gola. Miyako. Dadaktak. Miyako. Laser up. Good. Laser up. 5 seconds. Number 22. Inilaglag. Tapang. Tapang. Tumehia. Good. Nakawala. Pumosti sa 3. Back. Number 52. Bumukol. No good. Mejia. Nakapulot ng bola. Itinira niya. Score. Teka Basa. Field drop shot. Score. Tapang. To Regera. 4-3. No good. Ladika. Score. Katapang. Tutapang. Papa ngayon. Benvelo. Bububok kay Miyako. To Miyako. Back. Baka niya ba rin. Napunta. Tapang. Tapang. To Miyako. To Regera. Regera ngayon. Regera. Itinira niya. Balsog. Ladika. Outlet. To Ladika. Ladika. Go. Nakawala. Inilaglag. Katapang. Katapang. Bumangga. Umangat. Score. Tuk Katama. Katama. Tuk Katapang. Score.
Dumiskarte, linaglag, Korea. Score. Regera ngayon. Regera, nakawala, Legraf. Shot is good. Line. Crossover move. Nakawala, linaglag. Liako, umikot, bounce pass. Korea. Tapang, 4-3, no good. Demoran. Score. Base. Kamay ng basa. Katama kayo. Katama. Tapang. Tapang. Umangat. Score.